Mông anai kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Mĕt wa. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi anai kiăng kơ tơlơi čun, kơ tơlơi ruă ruê, Yuan pia pơhiăp Yuan yua bình luận cuộc sống thường ngày của người Tây Nguyên bản địa. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀing Yuan kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam truy bắt những người ñu iâu nghi phạm, nghi phạm thành tội phạm. Anŭn tơlơi anai brơi ih thâo kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Yua anŭn lŏm ta ană ƀuôn sang ta, ană čar kơmar ta, dŏ Yuan pia dŏ thắc mắc, chờ đợi cơ hội. Chờ đợi kơ kơ grăp rơmung. Yua anŭn rơnŭk hlâo dih ơi yă tơlơi pla, rơnŭk tơkơn Bajarka. Laih lui Bajarka tơkơn Phrô, lui Phrô tơkơn Đêga. Anŭn rơnŭk anai. Tlâo kơ hlâo anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ayŏng adơi, kơmơi kiăng ta čun dah kơ tơlơi mơi hmâo lăng mơ̆ng truyền thông anih đài gom kơ tơlơi mơdah hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản anai ñu ngă anai soh tơlơi phiăn quốc tế, lĕ soh tơlơi phiăn čar Campuchia. Blan năm dih ih ƀuh laih kơmơi hmâo ruă ruê, hiư̆m pă, hmâo 54 boh. Máy bay không người lái của Campuchia, của Việt Nam, Campuchia bắn hạ. Không người lái, máy bay không người lái, Campuchia neh, yua kơ qua biên giới. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ñu pơnah anai lĕ Việt Nam chấp nhận ôh, ñu lĕ drơi păr ƀu djơ̆, drơi păr ƀu djơ̆ ôh. Čang săm drơi păr ƀu djơ̆ anŭn ñu iâu phụ tùng anai dih máy bay không người lái anŭn từ Trung Quốc, ñu mă ih ƀuh. Ñu mčŭt, jik dây, ñu mčŭt. Mčŭt arăng anŭn, mčŭt Trung Quốc hăng Campuchia lĕ kiăng hmâo bruă hil. Hmâo ƀai. Hmâo ƀai pơhiăp. Ñu thâo laih kơ Trung Quốc hăng Campuchia anai jing tơlơi ayŏng adơi ƀu ƀơ̆ng anai rai. Ñu kiăng jik dây anŭn kah ngă anŭn kơ ñu ƀu hmâo cơ hội. Ngă čŭ mrĕ lah. Čŭ mrĕ. Čŭ mrĕ. Yua anŭn ñu lĕ iâu ñu ngă ƀai anŭn lĕ ñu iâu đục nước béo cò ñu iâu. Ia kŭ anŭn čim kŏ, tơlơi yơh, ñu mơ̆ng yơh, ñu ƀơ̆ng kan anŭn ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo lĕ cơ hội ñu ngă jing hại kơ ñu pô. Jing phrâo hrơi anai lĕ, jing ta ƀuh, jing anai lơ 17, mă mơ̆ng guah anai 6 mông. Kơ tơlơi anih Biển Đông, hmâo anih truh Cam Ranh, kơ tơlơi Trung Quốc hăng Campuchia, kơ tơlơi ñu pơdŭ nŏng nŏ hăng tơlơi dram gơnam. Wơ̆t vũ khí tui tơ̆n. Ƀut pơ Campuchia čar lĕ ñu kiăng ngă tăm thâo. Laih dơ̆ng, Việt Nam dơ̆ng, phrâo hrơi tăm brơi mơ̆n, guah lĕ 6 mông mlam tăm brơi, jing ngày 16 tối. Ba Việt Nam dih anŭn jing phát hiện, mơnuih Campuchia phát hiện. Phát hiện hmâo mă ƀing ñu anai ñu tui ĕp mơnuih tui anai. Ƀing ñu iâu, ñu iâu djăp khủng bố. Tui ñu lĕ, kăt lĕ mơnuih lăm ngày 11 tháng 6 lĕ ñu đang truy nã, bị bắt tại lẩn trốn đến Campuchia ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, đội ñu kơ̆n ñu lĕ. Pôl anŭn 113. 113. Bộ đội 113. Tui mŭt mă mơ̆ng pôl anŭn. Anŭn anai Campuchia mă ñu hlâo ñu mŭt biên giới arăng ñu mă thông qua. Yua anŭn anai arăng truh kơ sem lăng. Mơ̆ Campuchia hil mă kơ Việt Nam. Lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn lĕ. Soh tơlơi phiăn. Soh tơlơi phiăn lĕ. Lĕ ñu tĕ ñu pơgel kơ arăng. Anŭn yơh. Ñu lĕ kơ arăng. Lĕ kơ ană ƀuôn sang ta anŭn. Ñu lĕ khủng bố ñu lĕ. Ñu khủng bố lŏn lai dih lĕ. Lĕ anai ñu anai mŭt pơ čar ala arăng anai. Ñu khủng bố. Jing ñu khủng bố. Ƀuh yơh ñu čuah tơlơi. Ñu tlă tơlơi brơi kơ Yua anŭn đơi Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ta ƀuh mĕt wa. Kơ tơlơi anai lĕ kơ ñu ƀu thâo nŏng ngă ta. Hơnai ta ƀuh ñu hmâo mă ayŏng adơi ta lĕ lăm kơ anih ƀuôn Sŭp. Tlâo čô. Tlâo čô ñu mă anŭn ƀuôn Sŭp lĕ dơ̆ng kơ hơ̆n či Ia Lê. Ƀuôn Sŭp anŭn lĕ ñu hmâo mă rơma čô. Mă mơ̆ng hmâo mă rơma čô anai yơh. Jing lơ 16 tăm brơi ñu kơtui sem truh pơ anih Campuchia ñu mĭn lah dŏ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh anŭn. Ƀing anai có thể ƀing anai lĕ ñu mă bắt nhầm. Hơn một sót. Yua anŭn hơnai ka ƀu thâo chính thức ñu lăng ƀing jing tlâo čô ñu mă chính thức. Tŭm čô dơ̆ng hơnai lĕ ñu mă lĕ tlâo čô biă mă ñu lĕ. Dŏ tlâo čô đôč. Samơ̆ ñu báo chí an ninh ñu lĕ dŏ hmâo sapăn čô dơ̆ng. Ih ƀuh, pă ñu biă dơ̆ng. Nao pơblah ñu, ñu čơng hai, ñu pơdjai ană ƀuôn sang plơi pla. Ñu ngă ƀai anŭn kơ ñu hmâo cơ hội ñu mă ană plơi pla ƀuôn sang. Mă ƀôn tŭ, ƀôn tŭ. Lĕ čăm yơk kơ nao krư̆ kơ čăm yơk, čăm yơk yơh ta lĕ ta ƀuh lu lĕ ñu brơi ñu ngă. Sĭt ăt sĭt anŭn. Kơ đăm kơ khai čai yơh, kơ ruă ƀuôn sang. Ơi, kơ mơ̆ lĕ anai, ñu lĕ nghi phạm tơi. Nghi phạm chính ta lĕ đing. Đing. Nghi phạm ñu bắt nghi phạm. Kơ bắt nghi phạm là thành người có tội. Người không có tội thành có tội. Người không giết người thành người giết người mơ̆. Yua anŭn Cộng sản Việt Nam ih thâo lĕ ñu tra tấn, ñu khinh nhiều điều biện pháp. Kơ tơlơi ngă mơnuih ta. Yua anŭn tơlơi mơi kơ mơtă kơ ană ƀôn sang lĕ hăng tơlơi mrô sa tơ ih lăng ñu plư. Tơdah ñu mă sang anŏ ih ayŏng adơi ih. Ayŏng adơi ih ƀu hmâo tơlơi kơnăl kơt ôh. Nao pih plơi tăn tăm yơh. Yơh, yơh. Điện thoại kuai. Nao pih plơi, nao pơ xã, nao pơ huyện yơh. Tơ ih lĕ mă pô anai, pô anai rĭm sơi, sĭ sang thâo bruă kơt ôh. Yơh, tơ ih mă kơ čăm biêng kơ khai ča kơ ih lĕ kơ mâo tơlơi soh. Yua anŭn hơnai Cộng sản Việt Nam lĕ ñu tơ đợi cơ hội hơnai ñu tơ tơña tơ ki kơ tih là ngày 18. Anai ngày 17 lĕ anai, 18, ƀôdah truh ngày 28. Ƀing ñu anai truh či nao pơ anih ngày 28 ñu nao. Biă mă ñu lĕ ngày 18 ki ñu nao. Arăng iâu ñu, samơ̆ ñu hoãn hĭ, yua dah Bộ Quốc phòng Mỹ lĕ kiăng trŭn rai pơ Hà Nội. Nao bưp tơ ñu mă bruă wơ̆t ƀu nao ở Đắk Lắk anŭn. Ngày 20 đến ngày 21 ñu nao. Yua anŭn ta ƀuh ñu nao nguyên nhân hiư̆m pă, ñu nao lĕ kiăng tơña pơyên. Yua ñu lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ người Tây Nguyên ở Đắk Lắk khủng bố. Khủng bố. Yua anŭn ñu nao hiư̆m pă, ñu nao lĕ kiăng pơdah kơ triă anŭn lĕ Cộng sản ñu hŏk mơ̆ng tam yơh tơdah quốc tế ký kết mơnuih Tây Nguyên khủng bố chính thức yơh. Ƀu djơ̆ ñu djai trŭm kơ čô anŭn. Ñu djai pih plơi tăm. Samơ̆ quốc tế lĕ ñu ƀuh kơ tơlơi phiăn lĕ ñu ƀu kah ôh. Ƀuh yơh, ƀuh yơh tơlơi. Yua anŭn mơi mơtă kơ ih mơi ba yang tơ ƀôn sang ră anai ƀing ană ƀôn sang tăn ƀing ih tăm hŏk mơak ôh. Dŏ hăng Yuan. Ƀing ih tăm hŏk mơak ôh, kơ ƀơ̆ng brơi Yuan, lĕ mă bruă Yuan, kơnuk kơna Yuan. Arăng čăp djai sel. Năm pơmĭn lĕ arăng djai ană plơi pla, arăng pơdjai kơ ƀing dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện anŭn lŏ. Yơh, yơh. Yua ƀing ñu ih sơyuk ră lĕ. Yơh lĕ. Yua ƀing năng phung anăk Đêga mơ̆n lah. Đêga mơ̆n. Ñu tĭng lah. Ñu hrăp ñu ngă abih kơ ƀing khul pôl đaŏ anai. Arăng pơhiăp kơ ñu lah. Ñu yơh. Ñu ka pơthâo. Yua ča čan ta arăng ngă. Wơ̆t kơ ñu hơi mơ̆n. Anai tơlơi ƀing ih thâo hrăm hră, tơlơi ƀing ih thâo ĕp ƀôn lan ih thâo čih anăn. Ƀing kơ mơ̆ tơlơi ngă tơlơi dui tơ. Či ngă khua ngă mơ̆n dih. Yua ñu hơi mơ̆n thâo tĭng ƀôn lan ta. Anŭn yơh. Ĕp pơkŏ ƀôn lan ta. Anŭn yơh. Tơ mơ̆ bruă Yuan čut čur anŭn ta pơhmâo, yua rai pơhmâo kơ trao hŏm đĕ anŭn. Anai ƀing ƀăng bruă tơlơi anai. Anai tơlơi, yua tơlơi, yua yŏng ruă, ta ruă ruă anai. Anai mơ̆ng đưm lŏn, lĕ wa pai mơ̆. Anŭn, lĕ čŭ mrĕ dih. Yua anŭn, aja, aja, pơčut, ñu pơčut. Anai, mơ̆ tơlơi anai, pai anai. Yuan anai, pai anai. Anai pơčut kơ pơčeh Trung Quốc kơ. Anai ñu lĕ ƀơ̆ng sah tơki, ƀơ̆ng sah tơki lĕ čru. Ñu lĕ dah. Yua ƀơ̆ng sah tơki, tơki nao đing dih dong. Yua ŏng jăng dih nong ƀơ̆ng sah tơki lĕ, ôi, yua kơ ŏng či ngă, kơ ŏng lĕ anai. Ƀu pơtah ôh, kơ Yuan năm čut anai. Kơ ñu mơ̆ jing. Ƀu yơh, ñu đĭ tih máy bay không người lái nao pơ čar Trung Quốc kơ. Kơ pơ čar anŭn, Campuchia. Campuchia kơ. Anai, ñu lĕ Trung Quốc kơ đĭ, đĭ pơ Trung Quốc ñu lĕ. Anai, ƀu yơh. Ñu hơi đĭ, hơi soh lĕ anŭn mŭt pơ lŏn lăt Campuchia anŭn. Campuchia hil kơ ñu lĕ ƀu mơ̆ thông qua, ƀu mơ̆ tơña pơblang anŭn. Lĕ pơtrŭng kơ ñu anai ñu lĕ. Ƀing hơi anai soh tơlơi juăt anŭn kơ ñu lĕ kơ ƀing arăng đĭ. Anŭn yơh. Ƀu anai ñu đĭ truh ƀơi arăng lĕ. Mơ̆ lĕ xin lỗi. Mơ̆ kơ tơlơi khăp tơlơi pap. Ñu lĕ đĭ Trung Quốc ñu lĕ. Anai Trung Quốc kơ Campuchia hil yơh. Ƀu kơ Campuchia kơ tra leh lăn tong. Ƀĕ. Djơ̆ kơ lĕ ñu. Djơ̆, wơ̆t Trung Quốc tong lĕ, ƀu djơ̆ tong, anai pơhil kơ ñu thâo kơ ñu. Mơ̆ng đưm đă đă lŏ ñu jing wa pai. Anai ñu jing ñŭm djai anai. Mplư ană ƀôn sang ta. Djai ñu pô, ngă mơ̆ ñu pô. Arăng lŏn ala, arăng lŏn gơi kơ nao, arăng thâo ƀiă yơh. Trung Quốc mdrŏng asah, arăng thâo soh yơh arăng. Ih lăng kơ pah pah tơi, tơlơi ñu ngă, ñu iâu máy bay không người lái anŭn. Ñu điều khiển mă taih anŭn. Phụ tùng ñu mă hlâo ñu kiăng kơ ngă mơneč ñu mă phụ tùng Trung Quốc sel đôč. Ñu lăp răp máy bay anŭn. Máy bay ƀu đơ anai kơ. Đa đơ hră anai đa. Đa đơ pơpal ñu pơr, sel ñu điều khiển mă taih đôč ñu. Yơh, yơh. Tơ Campuchia pơnah lĕ, Campuchia lĕ ñu djơ̆ ôh ñu lĕ ih lăng. Phụ tùng, phụ tùng mơ̆ng anŭn, phụ tùng Trung Quốc biă mơ̆ ñu mă. Pô ñu mă anŭn ñu răp nao. Ñu răp. Ñu kuôm. Yua anŭn hmâo, yua hơnai đa Hun Sen, đa hơnai lĕ Việt Nam, kơnơ̆ng ñu sơ hở đơ sat hơnai lĕ Campuchia ƀu lui ñu. Arăng ƀuh ƀiă yơh, arăng brơi sang ngă ƀiă yơh anai. Ƀing tar ƀar lŏn ala mơnuih, lŏn ala arăng ƀuh ƀiă yơh, tơdră Yuan ngă. Čar anai, čar adih, čar pơkŏn, arăng ƀuh ƀiă yơh, tơdră ñu pŏk, tơdră ñu ngă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu plư khua Čam, tui lĕ. Anŭn yơh. Pơdŭk mŭk mơnê lĕ mơ̆, ngă čuh tơlang sŭk. Anŭn khua Čam mơ̆ lĕ, pơdŭk khua Čam. Kơ pơnŭ anai kơ mơji tlưh čar kơ. Pơ Jrai ta. Anŭn mơ̆ Jrai, anăk Jrai pĕ ta lĕ tơlơi plư. Yua anai luet ih. Anŭn leh anŭn yua anŭn. Anŭn. Ih ngŏ ngă blŏk. Anŭn, nar lah. Nar anŭn. Ih hông nuk lah. Hông nuk lah. Anai ñu hăm đar hông nuk kơ. Hông nuk kơ. Pơđam an kơ dŏ kơ pơthâo, pơthâo mơ̆. Lĕ ƀut wa pai. Anŭn yơh. Hông nuk anai pơnah hĭ Prang lĕ ih. Wơ̆t Prang. Prăng tlă suai msong đĕ trah. Ô, Prăng đĕ trah mơ̆n anŭn. Anai anăk čreh bĕ ta ƀă soh, ƀă tlaih hrup anŭn. Anŭn yơh. Yuan thâo djai mơ̆n, anŭn ñu pơnah thơ lăng dua boh să anŭn. Pơnah anŭn yơh anŭn pơ khŏng ƀô̆, ƀă anŭn yơh. Wơ̆t Jrai ta anŭn pơdjai dua boh să. Anŭn hrup yơh ŏng hnŭk, ŏng hnŭk lĕ pơnah Prăng lơ̆m anai. Anai pơnah lăng Yuan anŭn djai, thâo djai mơ̆n. Hmâo trah mơ̆n. Anai, tơlơi brơi anai čang kơ abih bang Yuan ƀlŏr. Mă lŏn ala ta pơdjai ta, krư̆ ta, čăm ƀing ta. Dŏ mĕt đe dŏ čar adih, ơi dŏ čar anai. Dŏ črah črah abih bang mĕt wa khŏm dŏ, ta anăp ta tơmơ̆n lĕ dŏ. Dŏ čar anai mơ̆ arăng mă, lĕ čar adih mơ̆ arăng mă, krư̆ Yuan mă, tui mă abih yơh. Čar Kampuchia či lĕ kŭt Yuan, čar Thái, čar Mi, čar Prăng. Lŏng čar laih, arăng tui lĕ, lŏng čar Mi, ơi djai dŏ hrŏm bit lĕ yơh. Arăng thâo bĕ yơh, arăng sem tui. Bơ yơh anŭn, anh toàn thế giới anai, anai, hơčâo ñu, tui phat kơđi. Ơ lah. Tui blah čar anai, blah čar adih, yơh, ñu đồng minh lĕ. Ñu lĕ čar kơ ñu NATO ñu. Anŭn lah. Anai tơlơi abih bang ñu čang ƀlŏr lĕ dŏ mơ̆ adih anŭn. Anŭn yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, anŭn tơlơi khăn lĕ. Ŏng đăm eo ƀôn ơi mtao huă msat dŏn ta. Ƀôn, eo ƀôn bê ră. Ih tăng kơ brơi eo ƀôn ơi mtao huă msat. Tơ ñu ih ƀut anŭn eo hĕ ƀôn bê ră. Ƀôn bê ră ai Yuan klin anai. Bê ră anai. Ƀôn lŏn ƀơ̆ng mơ̆ hŏ. Mtao ƀơ̆ng mơ̆ hŏ. Anŭn. Čuah ƀơ̆ng mơ̆. Čư̆ čeng ƀơ̆ng mơ̆ hŏ. Anăk mơnuih ta pơdjai mơ̆ hŏ. Anŭn ñu ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng abih tam yơh. Anŭn Yuan klin anai. Ƀôn bê ră anai. Anai ƀut anŭn brơi hĕ tông anăk ñu anai, anai riao hĕ lĕ. Anŭn čang djă teo anŭn čang kơdao tơngan. Kơ hăng kơ bê ră lah. Wơ̆t anai arăng pơnah hĕ ƀut rŏt hĕ prŏt anăk ñu anai. Anai yơh, anŭn yơh tơ mơi rơwe pap ñe, mơi rơwe tlao, ƀu djơ̆ mơi mŭt kơ ană tri kơ ƀôn sang ôh, mơi rơwe tlao, mŭt kơ Yuan klin. Yua anŭn tơlơi anai cơ hội ta dŏ čang rơmang, tơlơi tui ta ƀuh, tơlơi hŏk mơak, ană ƀôn sang ta ră anai hmâo tơlơi čang rơmang prŏng, kơ anăp anai, kơ yua mơ̆ng thŭn anai yơh, ta ƀuh. Kơ đảng cộng sản Việt Nam. Mơi hmâo tơlơi rơngot mơ̆n, tơ ayŏng adơi mơi brơi anai năm brơi kơ tơlơi khăn anŭn, ƀu djơ̆ nao kơ ta, Yuan klin anai, Yuan klin anai pơdjai mĕt wa khŏm dŏn ta. Mơi jing mơi lĕ anai năm, mơi pơdjai kơ Yuan cộng sản anai. Yua tơlơi mơi lĕ pơdjai kơ ayŏng adơi anai, brơi kơ anŏ wa adih yơh. Čang kơ ta ƀuh yơh, tơlơi Yuan plư ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Anai ta čang ƀuh sa pran kơjua sa ai hrŏm bit, ƀut anai rai. Ta brơi lĕ ƀut čang ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp tơ čang brơi arăng krao, brơi kơ ta, jing kơ ta. Brơi anăm ta hơdip pô, tui ta kơnang hĭ anai. Ta kơnang kơ čar Mi. Mi, UN Liên Hợp Quốc, mơgang ta. Kơ thŭn ƀai rai pă mơ̆ lŏn ngĕt lĕ mơak. Ta kơnang kơ ñu yơh. Ñu yơh. Tơdah ngă bruă brơi ƀơ̆ng huă anŭn anŭn. Đa tŭ ta, Mi, Prăng yơh. Anai mĕt wa ayŏng adơi ană mơ̆n ta anai lu laih kơ thâo Mi thâo Prăng. Yơh, yơh. Ƀing ñu yơh ta Yuan. Anăk čô čĕ ta thâo, ta hmâo tŏ ôh mĕt wa. Ta rơgơi laih ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ mlŭk tui kơ Yuan ôh. Yơh. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mơ̆ng lĕ ayŏng adơi ah, mơ̆ng.